parah banget, sekarang kecurangan UTBK makin canggih, udah kayak agen mata-mata. Jadi baru-baru ini telah ditemukan kecurangan di UTBK di mana peserta menggunakan kamera tersembunyi di kacamata untuk menyalin soal dan mengirim jawaban ke pihak luar. Panitia Pusat UTBK menemukan kasus ini setelah melakukan pengawasan ketat dan pemeriksaan perangkat peserta. Beberapa peserta telah dibekuk dan diproses hukum. Peserta yang ketahuan curang akan dilarang ikut UTBK selama 2 tahun dan dilaporkan ke pihak kampus.